Ada orang kagak ya? Maksud saya gini, apa enaknya hidup? Emang nggak enak, belum diapa-apain sih. Maksud saya ada baiknya apa nggak berumah tangga aja, cari suami gitu yang kira-kira bisa mendampingi nanti gitu. Ya maunya sih gitu. Terus? Si Sumi pengen cepet-cepet. Nggak apa-apa kan, Bang? Ah, nggak apa-apa, nggak ngapa-ngapa. Itu namanya jatuh-jatuh cinta. Sebentar, Sumi. Nanti kalau kata Abang, setelah kita emang Iya. rencana nanti Sumi bakal Abang ajak keluar negara. Ngapain dia di situ? Ya. Awas lah. Kalau ke situ mah. Sebentar. Shh. Apa ini? Iya. Oh ini hadiah untuk kamu sayang. Untuk kamu. Serius untuk aku? Jangan dilihat dari isinya, tapi pemberiannya. Makasih banyak ya Bang Ocit. Kemarin udah ngasih tahu si doi. Sekarang ngasih mainan. Enggak ngapa-ngapa. Hatinya Bang Ocit kalau bisa buat kamu seorang. Ada Bang Aziz. Ajis gegep. Gegep. Enggak. Sembunyi dulu. Oh, iya. Jangan dibawa. Di mana? Oh iya. Abang dari mana? Dari rumah teman biasa, habis urusan tanah. Tanah? Iya. Emang habis beli tanah, Bang? Iya. Wow, amazing. Abang habis beli tanah. Heeh. Nih, abang bawa contohnya. Aduh, ini kan tanah. Ngapain lagi dia itu? Ya, Ya, emang mukanya udah muka janda. Mama sendirian aja nih. Iya dong, si Sumi kan selalu sendirian sama anak. Oh iya, Bang Aziz duduk dulu. Heeh, duduk dulu. Ada apa ini? Ada apa? Ini ngomong-ngomong, rumah masih ngontrak. Iya Bang Aziz, gimana lagi dong? Si Sumi kan penghasilnya dikit, apalagi si Sumi kan janda, ya kan? Tenang, ntar kalau udah jadi sama abang, kita ngontrak tempat lain. Emang Bang Aziz gak ada yang punya? Hah? Masih bujangan. Dulu pernah nikah, 3 istri semuanya mati. Jadi duda dong? Iya, istri yang pertama keracunan. Keracunan apa, Bang? Ya saya racunin. Ah, takut ah, ntar aku dia racunin sama Bang Aziz, nggak mau ah. Bercanda aja. Ngomong-ngomong, nggak ada orang nih. Nggak ada Bang Aziz. Kita nonton yuk. Kapan? Hah? Kapan? Minggu depan. Ya Semarang lah. Semarang? Sekarang. Nih, abang baru dapat duit. Tuh lihat. Buat Sumi kan? Jangan. Hah? Terus? Baru juga dapet. Kan lagi. Bang Aziz kan habis jual tanah, nggak apa-apa kan? Ya udah, nggak apa-apa. Ada Pak RT. Hah? Ah, iya. Sembunyi dulu deh. Sembunyi dulu. Hah? Di dalam. Nah, di dalam. Iya. Pak RT. Oh ya? Iya, silakan duduk. Wah, itu dia. Ya, udah tua. Masih aja ngejar janda. Gua aduin lu semua. Wah, gua aduin lu. Aduh, maaf ya. Ganggu nih. Pasti mau nagih itu ya laporan ya. Enggak kok. Siapa yang nagih soal kontrakan? Saya pulang kuliah langsung ke sini. Ya, tua kan orang ilmu kan nggak tua nggak muda. Mau dong dikuliahin? Hah? Mau? Gampang bisa diatur masalah itu sih. Kenapa? Hah? Ya, di samping silaturahmi masa nggak ngerti? Ada orang nggak ya? Maksud saya gini, apa enaknya hidup? Emang nggak enak belum diapa-apain sih. Maksud saya ada baiknya apa nggak berumah tangga aja cari suami gitu yang kira-kira bisa mendampingi nanti gitu. Ya maunya sih gitu. Terus? Si Sumi pengen cepet-cepet punya laki, capek hidup menjanda terus. Tapi gimana dong Pak RT, nggak ada yang mau sama si Sumi. Siapa bilang nggak ada yang mau? Ada yang mau, cuman barangkali kamunya aja yang nggak paham. Iya. Bu, nah. Kalau emangnya tidak berkeberatan, bagaimana aku menjadi kamu? Hah? Kayaknya ada Bu RT dan. Buset, mana dia? Terus saya kemana? Di mana? Sama kamu? Jangan bilang-bilang ada saya. Di mana? Di mana? Itu tadi di situ, di rumah janda. Gak bisa percaya. Ayo, udah buruan. Bener. Ada apa, Bu RT? Empok, ada apa? Empok. Keluarin AA gua, mana pacar gua? Lu cantik-cantik yang perebut AA aja sih? Hah? Emang gak ada laki lain? Ini aja lu rebut nih. Ya. Mami, and the mumi. Yes, dicocokin. Ini pokoknya jelas. Tadi saya lihat banget di sini. Ada Pak RT, ada Bang Ajis, ada Ansip. Gimana di sini? Tuh, Bu RT nggak ada, beneran. Sumi nggak bohong. Ya Allah, Neng, lu udah ngomong aja ngapain sih pacar gua lumpetin, lu keluarin nggak sekarang juga? Ayo keluarin. Bang. Iya. Sumi nggak mau ada masalah. Emang enak ketahuan. Awas nih sampai bener-bener ada di sini abis lu kerja. Oh. Ini. Itu diapain hidungnya? Hah? Neng begitu ya? Hah? Tega. Tapi segala macam ini ah. Ayo. Bibi, Mama jelasin semuanya ini. Sebenarnya nggak usah jelasin karena sudah sangat jelas. Itu pelakor. Ngomong apa sih lu? Lu balikin nggak duit gua 300? Lepas lu helm, lepas. Lepas. Helm lepas. Helm lepas dulu, lepas. Pok, tadi Bang Aziz bilangnya masih single. Helm lepas. Udah. Ah, sini. Kenapa ngomongnya sama ini masih single? Ah, kan pacar Neng. Iya. Makanya jadi orang jangan suka bohong. Namanya aja. Coba jelasin, apa-apaan nih? Aku bukan bohong. Udah percaya lagi. Balikin duit gua gara-gara lu, gua udah seminggu tidur di pos satpam. Pos hansip. Pokoknya Neng gak nerima. Neng udah sakit hati. Neng sangat sakit hati. Ayo.